puro Chile, país con memoria amputada. Historia de una familia, papá, mamá, hermanos, hermana, yo fragmentada. Esta es mi historia, niña silenciada, despojada, joven bordeando precipicios. Tengo miedo, tanto que me hago pipí, callo para sobrevivir. Si pasa piola, no pasa nada. Éxodos, huidas, busco a mi padre. Soy niña, limpio tumbas, acarreo agua, tengo hambre. Recogemos frutas podridas entre excremento de caballos. Si pasas piola, no pasa nada. Mi hermano toma por asalto la vida, combate el hambre, elige el silencio de la muerte. Mi hermana calla y movilizamos nuestros cuerpos y palabras. Si pasas piola, no pasa nada. Mi otro hermano mutila el pensamiento, deja de creer. Cercenan la dignidad de mi padre. Mi madre adormece su mente. Registro. Soy residente de basurales. Somos una familia sola. Somos la constante deriva. Soy joven y tengo rabia. Soy joven. No tengo miedo a la muerte. Recupero la voz. Quiero gritar. Defino operaciones, tomas de liceo, paros, marchas. El depredador me acecha. Secuestro, casas de seguridad y tortura. Vuelvo a amputar mi memoria. Silencio. Tupac Amaru, Frente de Liberación Nacional, yo soy la primera línea, yo crecí huyendo. Yo ya no quiero huir, soy mujer. Registro imágenes y disparo esa luz sobre ellas. Ataco al depredador, mi ojo es mi voz, mi ojo es mi arma, mi voz es mi arma. Esta es la historia de un país de cielos azulados por un mar violento. La historia de una familia fraccionada, violentada, llena de silencios. Esta es mi historia. Si te cortas la lengua para sobrevivir, sobrevives para contarlo. No soy cómplice. Si pasas piola, eres cómplice. Testimonio y depredación de pactos de silencio. Armo prótesis de imágenes para rehacer mis memorias amputadas. Un eterno mosaico de imágenes habla para ti.